Tsüngrem osang tajung kuli asütsü, tanep iba mapang tajung angu nung, tamasa asen Tsüngrem tenüng maneni asanger. Shirnoksa Tsüngrem kidangi pa külemtsü arogo, shirnoksa pei taküm nung Tsüngrem ola angatsü asoshi yongya lir, Tsüngremi maneni asenok moajang. Ni asenok den sarasademdi. Temeim Tsüngrem, tanep na sür külen shia aruba anogo tulu nung, ne o ka lemsatsü nai iba maongka tulu agütsü nung, onoki ne tenüng maneni asanger. Ne shisatsü meteni Kibuba, onoki na kuli asütsü makok. Anungji Kibuba onoki tanep onok taküm ne dangi onoki bena arur. Shirnoksa tanela nung tsüra süta, taküm nung Kibuba ne o asoshi yongya süta lir, nai onok ajak moatsütsü, onok tamang sarasadem. Tang nungi tenzüker külen ne o ka onoki angadang, Kibubai onok moatsütsü, onok taküm ne ken nung toktsür, nai mulungba madangsang. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ni asenok den tanep temulung agüjang, temulung agüjang ta asüba onük nungi Tsüngrem o ka asenok den lemsatepner. Angatettsü atema kodang temulung agüjang ta asüdir, lanua mapang, tsüraburi lesson temulung agüja bushitsü, aser temulung agüja azüngtsü shia liasü. Aser idangji temulung nung bilem, koma temulung ka agütsütsüba, kechiba süra lesson azüngdang ano temulung agüja züngang ta asüdang, iba temulung agüja bushitsüba, azüngtsübaji, iba oshiji mangatetidang bushia liasü. Saka tsüraburi shinüba temulung agüjang ta asüba tetenzü, asenok terata aliba, aser asenok lesson kar ya tasaka ta asenoki akoktsü memerangba itemji meranga bushia asenok taküm nung itemji asenoki zülutettsü atema, asenoki itemji langzütettsü atema parnoki shia liasü, aser itemji mangateti arua liasü. Office nung amenertemi, parnoki office nung kodang file ajakji parnoki renema parnoki inaker, parnok kidang aodang parnok anisüngka aor. Business nung inakertemi, parnoki kodang temulungjang ajak agi parnoki mapa inaker, idangji parnoki lenmang tajungba yamaji angur. Aser kodang asenok temulung ajak agüja asenoki kodang asen mapa nung minaktir, asenok ki tongur asenok, iba jagi asenok ani mesüngzükdaktsür, aser ibaji alima shi nung asenoki yamaji asenoki ajangshir. Iba laka mesüka asenok tanela nunga Tsüngrem chirtem, asenok mulungjang ajak agi Tsüngrem bushitsüba, aser ibaji ajanga asenok Tsüngremer sentongji asenoki angateta, aser asen taküm nung iba jagi asenok anidaktsütsübaji kanga dang tongtibang lir. Ni laishiba ka, mezüngbuba angatettsü asoshi azünger, Mezüng Putibuyang tapu 28 aser tekong 9 nung yamai shia lir. Aser na kü chir Solomon, nebu Tsüngrem metetang, aser temulungjang ajunga, aser mulungsu agi pa tenzükang. Kechiyong Kibubai temulungjang ajak bushir, aser tasa, aser tebilemba shia angateter. Nai pa bushira, nai pa angutsü. Saka nai pa sendokra, pai na teti asoshi sendoktsü. Iba lai o nung kanga dang jangja asenoki angur. Davidi pa chir Solomon dang ashiba, ne mulungjang ajak agi Kibuba bushiang, aser nai pa angutsü. Aser nai ne Tsüngremji metetang, kechiaser ne Tsüngremji temulung ajak bushiba Tsüngrem ka lir ta Davidi par chir Solomon dang iba o ajanga ajungshiba. Kechiaser asen mulungjang nung asen tasa, aser asen tebilemba ajakji Tsüngremi ngua toker. Anungji asenok temulungjang ajakji kodang asenoki Tsüngrem nem agütsüdir, Tsüngremi item ajakji angutsü. Saka asenoki kodang Tsüngremji sendokdir, pa ya asenok teti atema sendoktsü ta asüba iba tajungshi o ka Tsüngrem o nungi Davidi par chi Solomon dang iba o ashiba asenoki angutsü. Kechiba agi iba o ya ashi ta sürabang, Tsüngremi Solomon nem temeshi asoshi ki ka yanglutsüba shimtet. Anungji iba yanglutsü asoshi shimtetdang, ne mulungjang ajak agi nai Tsüngrem bushia nai pa tenzükang ta Davidi shinüba o ka. Asenok tamangertem, kodang asenok taküm nung temenen tatok angu, kodang Tsüngremi asenok nem tekümtet agütsü, kodang Tsüngremi asenok nem pa taochi agütsü, iba mapang nungjagi asenoki pa bushitsü tenzüktsü kanga tongtibang lir. Kechiba sürabang, iba mapang nungjagi dang Tsüngremi asen taküm nem tinaktsü shilem asenok nem agüja lir. Kodang asenoki Laishiba nung ano anitet tapu 13 tekong 12 nungi 13 tashi kodang reprangdangdir, Mosai Tsüngrem dang yamai ashi, Tsüngrem, nai kü tenüng metet sürabang, aser nai kü dang yimli bilem sayu sürabang, ni ne dang ya mepishir. Ne yimli bilemji kü nem angatetdakjang. Ne lenmangji kü nem ngudakjang ta asü. Kechiba agi Mosa dang Tsüngremi par nüburtem anir arutsü asoshi pa yoktsü ashi. Saka Mosa den shiba aotsü, ibaji Mosai mejangja liasü. Anungji iba mapangji Mosai Tsüngrem bushitsü tenzük. Aser Tsüngrem dang pai mepishidang Tsüngremi ashi, ni ne den aotsü ta asü. Asenok taküm nunga Tsüngremi asenok taküm nem tekümtet agütsür külen yangji asenok manener. Saka asenok taküm mia asen jenjangji bushia Tsüngrem dang ya aotsübai kanga tongtibang. Aser kodang iba jenjangji asenoki angatetir, asenoki Tsüngremer sentongji tali tejangjaba asen taküm nung asenoki metettsü. Kodang asenoki ano Laishiba nungjisa asenoki reprangdangdir, Laishiba nung Israel nungertem Tsüngremi parnok dang yamai ashi, nenok mulungjang tema teküpji nenoki mejeptokwang ta ashi. Aser tanaben iba temulungjang temerangji teküm ta asü. Kechiba agi parnok lenmang tepeyong parnoki Tsüngrem bilemtettsü melen parnoki Tsüngrem dang anema jembiba asenoki Laishiba nung angutsü. Saka parnoki kodang Kanan limaji parnok atongtsü anasa aru, idangji Tsüngremi iba o ya ashi, iba lima nungji nenok alitsü. Anungji nenok tang nungi nenok temulungjang nung aliba tema teküpji ni mejeptoktsür. Aser nenok telunglen aliba temulung ajak jagi nenoki ni tenzükang, ni bushiang ta asüba. Asenok taküm nunga Tsüngrem asenoki magizükdang, Tsüngremi asenok bushia aru. Asen taküm nung kechisarena ajak nungji pai asenok nem tatok agüjia asenok lia aru. Saka kodang Tsüngremji asenoki agizük iba mapang nungjagi asenoki pa bushitsübaji asenok kinaktsü lir ta asenoki angateti. Kodang Israel nungertem Kanan lima jagi aitsü liasü, iba Kanan lima tongorjibo Tsüngremi masü saka pa purtem, Israel nungertemi dang Tsüngrem bushitsü asoshi Tsüngremi parnok nem iba tangatetba agütsüba asenoki angur. Asenok taküm nunga Tsüngremi asenok bushia aru külen tang asenoki pa tanaben meyipa Tsüngremer sentongji bushitsü kanga dang tongtibang lir. Anungji kodang asenoki Tsüngremer sentongji bushia aodir, mezüngbuba nung kechi asütsü, asenok taküm nung tesünep angutsü. Philippi tapu 4 aser tokong 7 nung kanga dang jangja shia lir. Tsüngremer tesüneptsüba jagi asenok tangatetba ajak ajangdanga aor, aser Khrista Yisui asenok mulungjang nung asenok tebilemba ajakji pai anüker ta asü. Tsüngremer tesünepbaji asenok daki aitsü. Kodang Tsüngremer tesünepbaji asenok daki aitir, asenokji pai control asütsü. Pai kodang control südir, asenok sasa asenok azüoktsü, slow down asütsü. Aser kodang asenok sasa ibaji azüoka Tsüngremer tesünep jagi asenok odir idangji kechi asütsü, asenoki Tsüngrem dak tali tamang agütsü. Aser tamang tuluba, tajungba asenoki kodang iba tamang nungji odir, idangji asenoki ano asen taküm to ano asenoki ken bilemtettsü. Ni yangto, jajaba to iba to, ni wrong direction nung jaja. Ni inyakba to, ato ni tai inyaka ta asenoki itemji bilemtettsü. Asenok phone amshir tanü asüng iba tensa nung alir asünung, nenoki video clip ka ajira litsü. Sophia ta sür külen tetsür tebur tajung ka lai tebu dang yamai ashi, Oba, ni ozü metemertemi party ka alitsüba lir, anungji ni yangji ni oa tener ta asü. Tebui ashi, nung, na yangji maotsü ta tebui nungdang. Aser iba Sophia tetsür la yagi pa room-i tur külen lai bilem, ni küm 16. Anungji ni ya tanur masü. Ni kü taküm atema koda aser tangari decision agitsü ta lai iba tangatetbaji ladak aru. Anungji lai ni aotsü ta sür külen, lai kodang window nungji reprangdang, parnok metemertem party lia liasü. Anungji lai meima dang iba party nungji atentsü ao. Iba party nungji kodang la or yangji amen, iba mapang tebur ka aru, aser tebur tenaji külemi dang, parnokji drinks, parnoki i ajemtettsü. Kodang i ajem, tebur sang jagia tetsür laji kanga dang junga angu, tetsür la jagia tebur sangji kanga dang junga angu. Anungji tebur lai yamai ashi, arung, ano midnight nung, ayaterem nung, party ka lir onok metemertem. Anungji yangji oa tendi ta asü. Idangji tetsür lai ashi, ken bilemdang tetsür lai, aser tetsür lai okay ta agizük. Aser tena ano party kati aotsü asoshi tena ano iba party ji toktsür aodang tebur sangji pa sasa pai control mesütet lenmang nungji talangtsü liasü. Idangji tetsür lai ashi, nai ne sasa control mesüteter. Pai la mulungjang nung bilem, ni maotsü. Saka tebur sang jagi langzü, ni kü sasa ni control sütettsü arung, gari nung menang ta asü. Anungji tetsür lai tashi angadang, iba gari nung mener külen, ano tanabuba party nung atentsü asoshi ao. Aser lenmang nung aodang, tebur la, tebur sang jagi tetsür la dakji ranglo. Aser tetsür lai ashi, nai lenmangji dang aji, ajia dang aniang ta asü. Saka tebur lai tetsür la dak ranglokdang, gari ka nung oatsü. Mapang tatsüka lir külen, tetsür laji sakdang lai la hospital nung ta lai metet. Aser lai nurse la yaritsü atema nokdaka aliba angu. Anungji lai nurse la dang asünang, ni kechi asü? Aser nurse lai ashi, na accident ajurua ta asü. Aser iba Sophia yagi asünang, sürabang kü den amen sang tebur, sang to kong ali ta asüdang, pa süa tokogo ta asü. Pa temulung kanga dang shirang. Ano tetsür la jagi ano asünang, sürabang onok koba gari nung atsük. Yangji gari nung nisung koi mena liasü ta tetsür la asünang dang, nisung ana mena liasü, tebuba aser tebutsü, aser ibaji tetsü tebu liasü. Saka nurse lai mashi. Sürabang parnoka kümzüker asü mekümzük ta asüdang, nurse lai ashi, parnoka mekümzük ta asü. Idangji yakta dang iba tetsür lai temulungjang nung aru, ni kübu ya shiba, to angasübo ni iba situation-i maitsü liasü ta pai realize asü. Pa mulungjang ajak agi kodang pa taküm to pai angatettsü merang, pa taküm to bushitsü merang, ni kü sasa, ni decision agitsü ta pai mulungtet. Saka tanaben ano pai ken, pa mulungjang ajakji agi, pa taküm to study asüdang, pai ni tai kübu ya shiba angasübo, iba jenjang nung metongla ta asü. Otsüji lir, saka lesson ka ni asenok dang shinübaji, asenok temulungjang ajak agi kodang asenoki inyakba to asenoki bilemdangdir, yangji asenoki ao, ado tai liasü ta angateter. Yamaji asenok taküm nung Tsüngremji asenok mulungjang ajak agi kodang bushidir, Tsüngremer tesünep jagi kodang asenok dak mapa inyakdir, ano asenoki inyakba to asenoki bilemtettsü, ya ni tai inyaka liasü, ni lenmang tai nung jaja liasü ta asenoki bilemtettsü. Aser iba mapangji asenok renew asütsü. Asenok takümji ano ken asenoki asen tenshia Tsüngrem dangi asenok meyiptsü. Aser idangji kechi asü, yangji asenok tali ano tashi aitsü. Tsüngrem den longjemba nungji asenok kanga dang tashi aitsü. Anungji Laishiba nung mezüng Samuel asenoki tapu 30 nungji kodang reprangdangdir, David taküm asenoki angutsü. David takümji pa kinungtsü aser par chinurtem aser par nüburtem ajak tsükchiri parnokji pur liasü. Pa kodang meyipa aru, pa temulung shiranga pa yangji pa nüksüma, pa ajip idangji nüburtemi David tepsettsü asoshi, lung agi onsettsü asoshi nüburtemi jembi. Saka Davidi kechi inak, pa mulungjang ajak agi Tsüngrem bushi, aser pai Tsüngrem dak tashi itsü ta asenoki Laishiba nungji asenoki kanga dang jangja angutsü. Davidi pa tensa balala arudang, Tsüngrem dak pa tashi ishiba. Anungji asenoki ano Tenüngsang Ken 76 aser tekong 26 nungji kodang reprangdangdir, Tenüngsang Ken 73 aser tekong 26 nungji kodang reprangdangdir, Davidi ashi, kü shi nung aser kü mulungjang nung tamakok aruaka, kü mulungjang Tsüngrem dak tashi aiter aser kü mulungjangji Tsüngremer shilem lir ta asü. Situation kechi nung arudi aruaka, asenok kodang Tsüngrem bushidir, asenok kodang Tsüngrem lenmangji angatettsü merangdir, Tsüngremi tashi idaktsür. Aser kodang asenok tashi idakümdi kechi asür, ano Tsüngremer lenmangji tali jangja asenoki angur. Tsüngremer lenmangji kanga dang tejangjaba asenoki ano meteta aotsü. Kodang Laishiba nung Yeremia 29 aser 30 nungji asenoki taputemji kodang reprangdangdir, yangji Hananai ta sür külen tiyazü ainketer ka angutsü. Aser iba Hananai yagi Israel nungertem dang yamai ashi, Nebuchadnezzar chuba, pa indang süngra to ni raksatsüogo. Tetezü Tsüngremi raksatsüogo. Anungji nenok parnok Babylon kübok nenok küm 2 dang alitsü ta pai tiyazü shinba asenoki angutsü. Saka idangji Yeremia ya ashi, nenok mulungjang agi Tsüngrem bushiang aser nenoki pa angutsü ta asü. Kodang nenok mulungjang ajak agi Tsüngrem bushidir nenoki pa angutsü. Aser Tsüngremi Yeremia den jembi. Aser yamai ashi, Israel nungertem parnok küm 70 Babylon kübok alitsü ta asü. Anungji Yeremia ano tanaben nüburtem dang ashi, nenoki nenok mulungjang ajak jagi Tsüngrem ola angang. Ainketer tiyazü Hananai ashiba, item to nenoki tokjang. Kechiaser nenok yangi küm 70 alitsü ta asü. Anungji nenoki nenok sasa kintem yangluang, aser nenok sükitem yangluang, aser nenok atsükitem nenoki yangluang, aser nenok chinurtem parnok kibong küma kiimba nung parnok tetsüri tebur agidakjang, teburi tetsür agidakjang, aser parnok süyabu ya kaodakjang ta Yeremiai nüburtem dang ashiba asenoki angutsü. Kodang asenoki Tsüngrem ola angadir, kodang asenoki Tsüngrem olaji angatsü asoshi bushidir, Tsüngremi asenok dang lenmang tejangjaba asenok dang sayutsü. Tanü asenok tensa nung kodang reprangdangdir, iba wara yagi asenok yakta jungtsü ama, ita ka ana lir jungtsü ama, ita ishika lir asenok mozü angutsü ama asenoki jembi aru. Saka kobi ka aotsür asenoki memetet. Nisung aika dang, mapa mina kidang iba tashidak ki anepa ata alitsü akok. Hananai shinba ama, küm ana nenok Babilon nung alitsü ta asüdang, Israel nungertem parnoki parnok sükia meyanglu, parnok züba züba dang lia liasü. Saka kodang Yeremia ajanga parnok dang nenok küm 70 alitsü, anungji nenok inakang, mapa inakang, nenok kiba kimba liang ta kodang Yeremia shidangji Israel nungertem parnok süya puya ka aoba asenoki angutsü. Aser kodang asenoki ano Isaiah kaket nung bangnadir Israel nungertem yangji parnok jangratema aliba ajanga, Tsüngremi nenok joko mapang tongogo, küm 70 tongogo, nenok yang nungi bilang, nenoki memerakba oset dak tekongshi ta ainker ajanga, Isaiah ainker ajanga parnok dang ashidang parnoki toktsür monüba asenoki otsü nungji angutsü. Anungji kodang asenok takümi Tsüngremji bushidir, iba mapangji asenok Tsüngremi asenok lenmang sayutsü. Anungji iba yabo personal level nung asenoki tanü Tsüngremji bushitsü kanga tongtibang. Ibri 1 aser tekong 1-2 nungji kodang reprangdangdir, yangji kanga jangja shia lir. Nütsü nübunur den ainker ajanga dang nenok den jembi. Saka tanü Yisu Khrista ajanga nenok den jembir ta asü. Agidang ainkertemi dang parnoki Tsüngrem osang aben. Saka tanübo Yisu Khrista ajanga asenok den personal asenok Tsüngrem nem jembitsü akoba tensa ka nung alir. Anungji tanü tensa iba ama asenok alidang Tsüngremer lenmangji jangja asenok koba nung atemtsü, koba nung alitsü, ibaji meteta alitsü kanga tongtibang. Tatem nung ni ya dang shiner. Asenoki kodang Nicodemus to reprangdangdir, Nicodemus Yisu Khrista ajurutsü ao. Saka pa mulungjangbo tezü nung liasü. Pa mulungjangbo Tsüngrem bushitsü iba mulungjangji bener pa mao nungji, pai tanela o mangateti, pa tanaben meyipa shi nung dang pa meyipa aoba asenoki angutsü. Anungji asenok tamangertem, Tsüngrem chirtem, asenok Tsüngremji asenok mulungjang ajak agi asenok kodang bushidir, Tsüngremi asenok nem tesünep agütsütsü. Tsüngremi asenok nem tashi idaktsütsü. Tsüngremi asenok nem lenmangji sadema asenok nem angatetdaktsütsü. Aser iba taochi nungji asenok tanü alitsü putu nung, tanü asenok iba putu nung, asenoki ibaji angateta asenok lidi ni ta iba Tsüngrem o ayongzüker, Tsüngremi asenok maneni moajang. Ni asenok den sarasademdi. Tesüngmangtsü Tsüngrem, ne o taküm asoshi onoki ne tenüng kanga dang sanger. Onok mulungjang ajak agi Kibuba, na bushitsü nai onok nem taochi agüjang. Onok mulungjang tarokchiba agi Kibuba, na tenzüktsü asoshi nai onok nem tangatetba agüjang. Aser iba ajanga Kibuba, na nungi anguba tesünepji bener külen, onoki tejakleni otettsü. Tanü alima nung Kibuba, onok dak aliba sempet, mesüra onok dak aliba shisatsü agi onok tepela angutsü makok, iba jagi tatema metongtet. Saka Kibuba, nai agütsüba tesünep, nai agütsüba anisüngzük itemji onoki otettsü asoshi, Kibuba, onok mulungjang renemjang, onok mulungjang tarokchiba nungi na bushitsü, nai taochi agüjang ni ta Kibuba nem dang tenüngsang agüja sarasademer, ya ajak Kibur nai mulungba madangsang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.